Den ebet er Marseille war-varn hein ? Den ebet er Marseille donc neuze en em kontañ un istor diwar-benn paotr Marseille. Ba Marseille an dud a zo barrek d'ober tri dra. Da evañ Ricard, da c'hoari petank ha d'en em veuliñ. Bremañ 'm eus klevet amañ un dra bennak fermet tiez d'an douristed pannañ hag-eñ pont Marseille pa eo deuet da baseal eizhtervezh aze nemet ba n'hall ket c'hoari petank bemdez. Bremañ eo aet da welet an ostaleri da c'houlenn digant patronez an ostaleri daoust ha unan bennak e vije barrek da c'hoari petank unan mat a-walc'h ha me a zo champion eo. Bon, bon, n'on ket là, mais bon, aze emañ Jean-Louis aze, kantonier poent zo bet. 'Meus ket bet klevet james den ebet desegounezet d'e c'hontan. Maman, lavar dezhañ dont warc'hoazh, na da e vouloù. Setu da goude patrez an ostaleri da goulenne digant Jean-Louis. Ah ya ya, bon, bon, bah, mont a rin ya. Bon, lakaat lavar dezhañ dont 'benn nav eur. Pe oh, matre eo un tamm dale met lakaomp nav eur pe nav eur hanter kwa. Setu hanternoz, Saint-Louis eo deuet, nav eur pil. Hag ivez 'ba Marseille eo deuet ivez, pezh a ran gantañ aze, fritol ar re bouloù. Pa lakaet ar boul 'kichen an Ibiad, Saint-Louis en em gave, pa ziv, karv bep taol. Graet div peder parti, 13 a zero bep taol. Setu ivez er penn hontan. Bon, Jean-Louis, Me zo da baeañ banne dit memestra bah da goñsoliñ ac'hanout kwa. Ah met ganeoc'h eo, warc'hoazh a rank bezañ gant ar c'hoarzh paotr Marseille. Allez, da bet eur neuze? Bah evel adarre kwa, ma zo nav eur pe matre nav eur hanter, aze panto. Hanternoz, da nav eur pil, Jean-Louis 'kichen do an ale-vouloù hag egile en gaout ivez, pezh eo Hag evel 'darre. Ha lakaet ar boud 'kichen, kav da taol, 13 a 0 adarre, dibout eo morse. Nemet neuze, derse, Jean-Louis a c'hoarie gant e zoug-kreiz. Setu, bon, allez, paset papat, allez, peus kollet, ben, an dra a vanne dit adarre neuze. Ah mais non, non, n'on ket kontant, un dra bennak zo un truc eus neuze. Ha dec'h e c'hoariez gant ar sun div hag hiziv a reas gant ar sun kreiz. Ale, Charloui, neuze e pan war hed. D'ar c'hed petra d'ar c'hed da welet egile. Ah ben, ma vez kousket war an tu div, eh ben e c'hoarien gant ar sun div. Ha ma vez kousket war an tu kleiz, e c'hoarien gant ar sun kleiz. Ah bon? Ha ma vez kousket war greiz-eeun, ha neuze emañ un tamm dale da zont neuze.